Umzobi wezinto ezicingwa nzulu ufuna ukwenza imizobo emibini ngolwalamano ezinjengonxantathu. Ubude bamacala omzobo wokuqala aboniswe ezantsi. Kufuneka amacala amabini angaziwayo kumzobo wesibini abe mangakanani ngobude. Ke ngoku sinemizobo enjengonxantathu ezingolwalamano okanye ukuyibeka ngenye indlela oonxantathu ababini abasimila. Siyayazi ke ukuba aba nxantathu bayelelene okanye basimila ngokujonga indlela ababhalwe ngayo sitsho uba ii-angles ezihambelanayo. Le angle inemigca emibini ejikayo apha ilingana nale angle ilapha kulo nxantathu ungaphezulu. Nale i-angle enemigca emithathu ilingana nale angle ilapha ngaphezulu. Nale i-angle inomgca omnye ke ujikayo nayo ilingana nale angle ikulo unxantathu. Xa ke ii-angles ezihambelanayo koonxantathu ababini zilingana okanye zifane, siyayazi ukuba aba nxantathu bayelelene, ngamanye amazwi basimila. Enye indlela yokubona ukuba oonxantathu bayelelene okanye enye into onoyazi xa sowufumanisile ukuba oonxantathu basimila yinto yokuba ukwalamana kwamacala ahambelanayo koonxantathu kuzofana okanye kuzolingana. Masijonge ke amacala ahambelanayo sizame ukuqonda ukuba luthini ulwalamano silusebenzise kuze sifumanise ubude bala macala amabini angaziwayo apha. Masiqale kulo nxantathu ulapha ezantsi. Siyabona ukuba eli cala lijongene nalo mgca ujikayo ublow apha, le angle izohambelana neli cala lijongene nale angle nayo iblow. Ke ngoku la macala ayahambelana u-AB no-XY. Singayijonga nangendlela yokuba leli cala liphakathi kwe-angle e-orange nepink nalapha ezantsi ngokunjalo. Ngokufanayo ke eli cala u-BC ojongene nale angle i-orange, masitsho silicacisa kwangelo bala, lijongene nale angle inemigca emibini izohambelana neli cala lilapha kulo nxantathu usezantsi, nalo ke phofu elijongene nale angle i-orange inemigca emibini. Okanye singalijonga njengecala eliphakathi kwe-angle epink neblue. Eyokugqibela ke sijonge eli cala, lona lijongene nale angle ipink, nalo masilenze pink. Lijongene nale angle inemigca emithathu, liphinde libe phakathi kwe-angle e-orange neblue. Lizohambelana ke neli cala nalo eliphakathi kwe-angle e-orange neblue nelijongene ne-angle epink. Ke ngoku into esixelela yona le nto yinto yokuba siyayazi ukuba kuba abanxantathu beyelelene, ukwalamana kwamacala ahambelanayo kuzolingana. Ukwalamana kwala macala AB kunye no-XY, ukwalamana kwaloo macala kuzolingana nokwalamana kwamacala u-BC no-YZ. Okuzophinda ke phofu kulingane nokwalamana kuka AC no XZ. Siyawazi ke amanye awo lamacala ubude bawo. Sixelelwe ke ukuba u-AB unobude obungu-5, u-XY ungango-2, u-BC yena ke kuthiwe ngu-9, u-YZ ke yenye yezingaziwayo. Siphinde sixelelwe ke ukuba u-AC ngu-10. Mandiphinde ndisebenzise la pink. U-AC ngu-10. Enye esingayaziyo ke ngula XZ. Ke ngoku esi sithathu siyalingana. Singasohlula sikhuphe ii-equation ezimbini ezinongaziwayo omnye, sitsho sikhangele ke lo ngaziwayo ukuba ngubani. Eyokuqala i-equation ke ngu-5 over 2 equals 9 over YZ. Sikhangela ke u-YZ. Njengokuba ke sikhangela u-YZ apha, zininzi iindlela ebesinozisebenzisa kuze simfumane. Kodwa ke into esizovele siyenze apha, sizophindaphinda omabini amacala ngo-YZ kuba esikwenza ngasekhohlo kufuneka sikwenze nangasekunene. Isizathu ke sifuna u-YZ asuke apha ngaphantsi ko-9. Sifumane ke ngoku u-YZ times 5 over 2 is equal to u-9 kuba u-YZ no-YZ apha ngasekunene bazocimana. Siyaqaphela ke apha uba sino-yz iphindaphindwe ngo-5 over 2, loo nto ke isinika u-9. Siphindaphinde ke macala nge-reciprocal ka-5 over 2, loo nto ke kukutshintshiselana kwenani ngaphantsi nenani ngaphezulu kweqhezu kuba sifuna u-yz ashiyeke yedwa. Emva koko ke u-5 over 2 no-2 over 5 bazocimana, sishiyeke no-yz equals 18 over 5. Lo 18 over 5 ke ngula 9 ephindaphindwe ngo-2 abe over 5. Sithathe ke ngoku, singayibhala lula, emva koko sithathe la 18 simohlule ngo-5 sifumane u-3, kushiyeka u-3 ibe ngo-3 no-3 over 5, ofanayo ke phofu no-3.6. U-yz ke apha siyambona ukuba ngu-3.6 ubude beli cala. Sorry. Sele senze ke icala elinye, ngoku kufuneka sikhangele u-xz. Siyayazi ke apha ukuba u-5 over 2 is equal to u-10 over xz. Kwakhona ke khumbula ukuba zininzi iindlela zokuyenza le equation. Masikhe senze ngendlela ehlukileyo kodwa kunale yokuqala besiyenze phaa ngaphezulu. Singavele ke ngoku siguqule amacala ethu omabini sifumane i-reciprocal macala. Leyo ke izoba ngu-2 over 5 is equal to xz over 10. Osogqiba kwethu ke ngoku sizophindaphinda macala ngo-10 kuba sifuna u-xz azihambele yedwa. Sishiyeke ke ngoku no-xz is equal to 4 kuba kaloku u-10 uphindaphindwe ngo-2 yangu-20, sahlulwa ngo-5, loo nto ke yashika ingu-4. U-xz ke ngoku is equal to u-4. Sitsho sicacisa ke nalapha. Ngaloo ndlela ke sabe sigqibile, siwafumene amacala ethu omabini.